Selamat sore Bapak Ibu. Nah, bagaimana caranya supaya tidak terganggu pada saat ujian PPG menggunakan Zoom lewat HP? Nah, ini ada cara paling gampang sekali. Nah, biar ada yang menelpon, pasti tidak mengganggu karena sudah disetting. Nah, ini caranya. Nah, ini HP saya dari bawah ya. Kalau HP yang lain mungkin dari atas. Nah, klik jangan ganggu. Jadi diaktifkan settingan jangan ganggu. Nah, kalau ada yang menelpon lewat WA, dipastikan tidak masuk di Zoom dan tidak mengganggu Zoom pada saat sementara ujian. Yakin deh, aku sudah coba berulang kali dan aman, ampuh untuk digunakan. Jadi tidak apa-apa menggunakan HP Bapak Ibu. Oke, sekian dari saya. Terima kasih. Semoga bermanfaat.